Tongthokya. Tamo khe tongna khe mono go saisu. Ya. Dogan thangwi chakmano khe chai mana sinai. Thangna kho. Ya, dogan rok thangwi kisa berai ma tong rwsinai. Dogan rogo bo, dogan rok, dogandar rok tongmani se do. Thangna. Dogandar, nini mung kiting kiting bwswk phalnok chakho? 10 taka phalo. 10 taka? Dong kaisa rwdi ta? Naha de ta rang tu ta pa. Ha. 5 bag kwmai, 5 bag kwmai thango bwle. Ya ghor tu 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 ya 5 bag kwmai. He, 5 bag tujana tongo. O mwlang kaisa tei nang tong ta. Rang kwrwi ki ang nini chakmung sung tongro bahai da. Nai nai thani lama rok kwlai khna ya kut bai sut bai nai la bo. Nai ma nagra nai. Hakhe se bwkhnai khe khaljak. Sipra pra khai bo se chakmung thang sansa. Borok kwma kha. Oi boila. Nani 5 bag rw nuk no. Ni 5 bag kwma da ano sai tong. Aha, mo boila phang. Kok kaham sama sidi si. Tajai wngwi blasa. Mo tam khala. Mali wana suka. O bagla sible. Oi bagla. Tamo? Nani 5 bag rw nuk no. 5 bag? Eh. Ni 5 bag lo borok kwma ba? Ani 5 bag khe chini parani dogano no. Takum chanani hinwi phaiphuru dogandano rang nani phuru khe 5 bag manliya ta. Thut mwlang nini 5 bag kwma da oro phai nong parani dogano phai. Ta mwlang mwlang ani bo mwlang diba nano mwlang hinta ani bo top thai sible. Nok sakhe muti nongo chajeng bayo. Kok kaham sakai. 5 bag ani 5 bag no nuk nong swngle. Are nini parani dogano 5 bag kwma oro borok phaina chukung phai. Bhagwan no suri di sandi hingke manana. Ar nono bo nuk hini swngta. Hai, ta abo sama nung sajeng tongkha hano no. Bhagwan no suri di sandi hingke manana. Bhagwan no suri ke mano haida? Mano. Oh. Bhagwan le bor masa? Bhagwan tongo dogano ta murti. Murti no pai suri nai? Abono suri ke man paya nani no pas kwma mani. Oh, kai, kai bogol ang thangka. Da, da. Thang manai granai. Mwlang song abri bong parani dogano pas kwma soro phai sung tong phano khe. O dukandar. Hey. Nero Bhagwan ke rokre. Bhagwan? Eh. Buti Bhagwan? Nini dogano Bhagwan tong hwnle. Sabo sa nono atrum hwnle. Are nini dogano Bhagwan tong, Bhagwan hwnwi nang tongo ang tabuk. Tam song thong, nono tak buti Bhagwan ano. Are naga ni bogla khe sai rohor, dogan thakai no Bhagwan tongo hwnwi nwng Bhagwan nare sur de ni sao. Nini oro tongkho Bhagwan. Mo nono tak Bhagwan. Are nai nai kre, nini dogano Bhagwan tongkho. Hey, nai de buko tamo tong baro. Nai de nung Bhagwan nung se sai mano. Nadi ko. Bhagwan bobo Bhagwan. Are dukandar nang kisa order khlai re Bhagwan nang tongkho ang. Are. Buti tamni bagwi no aswk Bhagwan nang tamo buti tamung bano. Ani 5 bag kwmai thaka. 5 bag kwma bo? Eh. 5 bag kwma bo, kwma bo ning tamni ta Bhagwan nang la bo? Bhagwan no suri nango. Song song di tongkha mo no tabuk. Ari nagra di Bhagwan abo tam hingkamo. Abo. Muti da hingka, muti da hingka. Bhagwan sata. Bhagwan sao na? Eh, Bhagwan sao. Mo mwlang se bwla, mo thoki se ma rwnai. Miya sari ni khoki thinjo chajak no si bono Bhagwan ni thoki ma rwnai. Iko. Oh. Mono Bhagwan. Oh no. Eh, abono thangwi puji tong de, ni 5 bag mananai. Hey, to malaka. Tabule an 5 bag mansanai. Borok suang suang borok. Bhagwan. Oh, mo mai bo khemo saimaliya. Mai rok hono jesa phano chamung chathai rok. Ano kisa oi phai kisa khamo. De phaija bwrwi Bhagwan. O Bhagwan. Ano kisa de phaija gra di. Oh, Bhagwan. Ano kisa o mai rok. Tamo oro phai si nok phai ba. Mai thano bai khe Bhagwan Bhagwan hai. Mo borok kobor sima le. Mo borok, mo kotorma. Mono phadi nang bono. Bhagwan, chamung chathai rok phano kisa riphigradi, mairok bo khorma saimaliya. Bohor ani hiyok tongwi kha. Bhagwan, o Bhagwan, ani chamung chathai rok, o bohor bo khorma saimaliya. Mairok kisa riphigradi. O Bhagwan, nani gana tabule, ani Bhagwan, riphikha. O kurma sibli, ma khabli, ba, ani Bhagwan khai thing tongo. Mo khai, o khorma bo jala bai tongmaliya, chai sima sigra sinai. Bhagwan, nano rini kha, rikha. Bano kha. Ani Bhagwan kha, thing tongo. O khorma jala masa mai. Bhagwan kha. Kamno. Tabo khai. Ani o pas bag kong bura mano. Ang khe suri sinai se mana kho. O Bhagwan, Bhagwan, ani pas bag kwmai thangkha. Abo bono riphaidi. Ani bohok okhoi tongphuru nwng mai riphaima hai. Ani o pas bag bo riphaidi. Bhagwan, Bhagwan. Tabo, riphaidi. Tamba. Mo chajaknai riphaikha. Ani pas bag khe maya. Bhagwan beta rwpaikha hwnwi. Beta rwpaikha na. Mo khe ya khu. Mo khai. To lang thangma naigrana dukan dana ro. Yakhu, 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 yakhu. Yakhu. Are dukandar. Tam nini mo murti tam khano, nini mo Bhagwan ro. Tam kho murti Bhagwan mo. Tam kho ba. Are ku kaho hiriliya mo ko hi. Tet. Mo molang. Are nani battery ro pipe khe tam khai ang saimali ang an je khana khaini ka. Bhagwan ko mo battery pipe hai da. Tam sa kun kamo ri an jote ang khaisuka. No, no, sabo, sabo oro Bhagwan rok tongo na. Ano tam rohonai tabo. Are ni oro Bhagwan tongo. Mo boi kaisa paile no kubino. Nwng mon no tlangwi wngwi di thani. Ma nani na bo haino ma yang ya. Are ang de sur na suri suka. Ang no rohok na bla to bo. Bhagwan de sur khani khaisuka. Ma nani. Ama sumai ang ta khani mo sungya. Wngko kwpal. Mo ya. Aha. Nono tabuk tamno rona sala. Bhagwan. Nwng no sade. Are nini oro Bhagwan tongo. Bhagwan, Bhagwan nwng abo Bhagwan, Bhagwan phaina nini bukhuk bai nwng suri khe se nwng Bhagwan ni asirwad manani ble. Ang tamni suri na bako. O mano tabuk nwng Bhagwan suri na sang sana nango. Bhagwan chini nahor tongo hwnkhe ba Bhagwan babu nwng ano rohor mai hwnkha kai. Tam khlaina sakare nwng no ma sanai abo. Abo nwng no ta tam sala. Nini oro Bhagwan tong, Bogla songbo sablai dukan thangkhe abo hai Bhagwan bo tongo, nwng thang naidi se wngkha. Abo ano kus kiri wngkha. Nini oro tong pho. Ati se. Hwnkhe nono. Nono jeske phano Bhagwan se ma rohornai. Naigra di. Nono tak boron Bhagwan hinwi rohornani ang. Wana khable. Tha bole nono sai roba no. Aha. O borok no thang sai de, nwng borok tong sa hinwi. Bono thang nai din sai de. Ang khe rohornai tabuk. Bogla. Bono tlang thani thani. Bogla khe sabla hlo. Tam na. Nini dukan tongo hwno. Kwrwi oro. Sabo sa nono. Kwrwi. Gang thang nai grana khu. Oro rok suang suang khai mwlang khai phai kubino.